Efengyl yn ôl Luc, pennod 13 ac adnodau 6 I 9. Luke 13 and verses 6 to 9. I'll read the verses again. Adroddodd y ddameg hon yr oedd gan rhywun ffygisbren wedi ei blannu yn ei willan. Daeth I chwilio am ffrwyth arno ac ni chafodd ddim, ac meddai wrth y gwyn llanydd ers 3 blynedd bellach, yr oedd wedi bod yn dod I geisio ffrwyth ar y ffygisbren hwn a heb gael dim. Am hynny tor ef I lawr, pam y caiff dynnu maith o'r pridd. Ond atebodd ef, Meistr, gad iddo eleni eto, I mi balu o'i gwmpas a'i wr teithio, ac os daw a ffrwyth y flwyddyn nesaf, popeth yn iawn, onid cei ei dorri I lawr. Dameg, y ffygisbren anffrwythlon. Anffrwythlon. So in Welsh, an is something which isn't. So ffrwythlon is fruitful, so unfruitful. Anffrwythlon, or sometimes di-ffrwyth. So di-ffrwyth, the same meaning, anffrwythlon. Ni'n edrych ar y darn yma, y bore yma, oherwydd mae'n addas ar gyfer yr amser o'r flwyddyn. Sef diwedd y flwyddyn. Mae'n addas ar gyfer unrhyw adeg o'r flwyddyn. Ond mae'n arbennig o addas fi'n teimlo ar gyfer yr amser hyn, Sul olaf y flwyddyn, dyddiau olaf 2025. Amser I ni gyd efallai I feddwl tipyn bach, I ystyried tipyn bach, I fyfyrio tipyn bach, I feddwl ble I ni, beth sydd o'n blaen ni, ac yn y blaen. Y Beibl yn dweud wrthyn ni bod yn dda I ni weithiau ystyried ein hunain, ydy I ni brofi ein hunain, to test ourselves. Mae'n dda I ni wneud hynny o bryd i'w gilydd. Mae dameg I chi'n cofio, dwi wedi dweud sawl tro, mae dameg yn dysgu un wers. Falle fod yna gwersi cysylltiedig, neu gwirioneddau sydd yn gysylltiedig yn y ddameg, ond unig sydd I ddameg, un byrdwn, un thrust, un gwirionedd. Mae'r arglwydd am I ni ddeall. Nawr, dim ond Luc sydd yn adrodd y ddameg hon, neu'n cofnodi y ddameg hon. A mae'r neges yn glir iawn. Wel, wy'n dweud hynny, I rai bobl bydd e ddim yn glir. Ond I bobl sydd â chlystiau, bobl sydd am fod yn onest, yn meddwl am y geiriau, mae'n glir beth yw'r neges. Un o'n cas bethau I. One of my pet hits, one of the things I really can't stand, yw pobl sydd ddim yn glir. Pobl sydd yn siarad, a siarad, a siarad, ond I chi ddim yn gwybod beth maen nhw wedi dweud. Ni'n meddwl am gwleidyddion, politicians, maen nhw'n dda ar wneud e. Ond mae rai pobl yn eglwys hefyd yn dda ar wneud e. Bod siarad, a wedyn chi'n meddwl, be mae wedi dweud? Ac mae arweinwyr amser hyn o'r flwyddyn yn dda iawn. Ni'n meddwl am esgobion a archesgobion, maen nhw ar y teledu, maen nhw ar y radio, maen nhw'n cael cyfle I ddweud tipyn bach am Gristnogaeth, a chi'n gwrando arnoch chi a chi'n meddwl, mae'n swnio'n dda, a mae'n rhy amwys. It's too vague.
Dydy Iesu Grist ddim yn feg ydy e. Mae Iesu Grist am fod yn glir gyda ni. Mae'r Beibl yn glir gyda ni. Mae moyn i ni ddeall y neges. Dyw ddim moyn i bobl fod mewn rhyw cwmwl yn ansicr am y neges. Beth yw'r neges yma yn y ddameg? Wel, allan ni ddweud fel hyn. Mae'n trio crynhoi i chi. Mae'n syml a wy'n gallu, beth yw neges y ddameg? Neges y ddameg yw hyn. Mae Duw yn disgwyl gweld ffrwythau edifeirwch yno ni. Mae'n ddweud eto. Mae Duw yn disgwyl gweld ffrwythau edifeirwch yno ni. Gaddwyd y ffordd arall. Mae'n rhaid i ni edifarhau cyn bod amynedd Duw yn dod i ben. Mae'n rhaid i ni edifarhau cyn bod amynedd Duw yn dod i ben gyda ni. Edifeirwch, dyna beth yw'r mater. Yn edifeirwch ni ac amynedd Duw. Our repentance, God's patience. That's the message. Gobeithio bod neb yma ar y pwynt yma yn switch off. Chi'n gwybod? Chi'n gwybod beth yw'n meddwl? Chi'n switch off? Hwn yn mi fi. A mae hyn i gyd. Un i gyd. Mae hyn i gyd y bore yma. This is for us all this morning. Edifeirwch. Dyma'r cyd-destun yn dyfe. Os ych chi'n mynd nôl at y benod, dechrau penod 13, adnod 1. Mae yna bobl yn dod at Iesu Grist ac maen nhw yn dweud wrtho fe am rhywbeth oedd wedi digwydd Palestina. Rhywbeth ofnadw oedd wedi digwydd. Something terrible had occurred. Cyflafan wedi digwydd. Massacre. Ddim yn siŵr am y manylion, ond roedd Pilate, oedd yn ddyn creulon, wedi ymosod, neu cael ei filwyr, i ymosod ar bobl, tra roedden nhw'n addoli. A mae'n dweud yn ofnadw bod nhw wedi cymysgu i waed gyda'i aberthau, beth bynnag mae hwnna'n golygu. Rhywbeth ofnadw wedi digwydd. Trychineb, tragedy, massacre. A mae'r bobl hyn yn dod at Iesu Grist i ddweud wrtho fe. Ac i weld beth sy'n gan Iesu Grist i ddweud am hyn. I wneud yn fwy i ni, byddwn ni'n dweud, fel Bondi Beach, rai wythnos yn ôl. Chi'n gwybod? Wel, beth ti'n meddwl am hyn, Iesu? Beth sydd â ti ddweud am Bondi Beach hyn? A wedyn mae Iesu Grist yn ymateb. A mae ymateb yn rhywbeth. Mae e'n gofyn cwestiwn i'r bobl. A dyma'i gwestiwn. Ydych chi'n meddwl bod rhain gas i lladd gan Pilate yn waith pechaduriaid na phawb arall am ei bod nhw wedi cael eu lladd? Chi'n meddwl bod nhw'n wath? Chi'n meddwl bod nhw'n wath bechaduriaid na chi? Chi'n meddwl bod chi'n well na nhw? Achos bod chi ddim wedi cael un. Wy'n dweud wrtho chi, os nad ych chi'n edifarhau, bydd rhywbeth fel hyn yn digwydd i chi hefyd. Ych chi'n mynd i gael trychineb hefyd, os nag ych chi yn edifarhau. Oni edifarhewch, chwiad i fethyr, mae e'n dweud, yn yr un modd. In the same way, you will be destroyed. Mae yna drychineb yn dod i chi. Ryw ddydd. Mae trychineb yn dod i chi. Ni'n mynd i farw.
A mae'n nhw'n nadw. A mae rhaid i chi, Edi farhau cyn hynny. Dyma neges. A wedyn mae'r ddameg yn dod. Mwyn pwysleisio hyn. Mwyn tanllinelli y pwysigrwydd yma o wedi farhau. Oedd un esbonwyr yn y tŷ yn dweud hyn. Be converted, first verses, and then the parable, be converted now. Yeah. Ydw fe'n llawer gwell petai esgobion ac arch esgobion a pa bai ar brenin yn dweud wrth bobl yn ei neges nadolig hyn. Mae rhaid i chi gael eich edi warhau, neu chi'n mynd i gael eich difetha. Beth yw wedi feirwch? Dyna'r cwestiwn, mae rhaid i ni ofyn yn dyfe. Beth yw wedi feirwch? Does dim cywilydd arna i ofyn achos oedd e'n meddwl bod llawer o bobl yn gwybod. Llawer o bobl, dim llawer. Beth yw wedi feirwch? Mae am wedi feirwch. Mae rhaid i wybod felly beth yw wedi feirwch. Os dim pwynt ni mynd mlaen os ni ddim yn gwybod beth yw wedi feirwch. Chi'n gwybod beth yw wedi feirwch? Chi'n gallu esbonio wrth rhywun? Beth yw wedi feirwch gan bod e mor bwysig? Edi feirwch, ffrindiau, yw newid eich meddwl yn llwyr ar ryw fater arbennig. Edi feirwch yw newid eich meddwl yn llwyr ar ryw fater arbennig. Beth yw'r mater hwnnw? Beth yw'r mater hwnnw, ffrindiau? Pechod. Sin. Edi feirwch yw newid eich meddwl yn llwyr tuag at bechod. Newid eich agwedd tuag at bechod. Siwt ych chi'n meddwl am eich pechod chi? Dim pechod pobl eraill no, ond eich pechod chi. Siwt ych chi'n edrych? Beth ych chi'n neud am eich pechod? Beth yw'ch agwedd at eich pechod chi y bore yma? Falle chi'n dweud, gen i ddim meddwl am y pechod. Mi dwi'n siŵr os mae pechod gen ni. Os ma, wel, dwi ddim yn meddwl llawer amdano. Wel, chi ddim di edi warhau. Mae Edi Feirwch yn dechrau gyda meddwl am bechod, ein pechod ni. Cywilyddio amdano fe. Cyffesu e. Bod yn flin amdano fe. Troi oddi wrtho fe. Ydych chi'n meddwl am eich bechod? Os ych chi ddim, eto, fi'n dweud, chi ddim yn edi barhau. At y ddameg. Dameg am goeden yw ffigysbryd, dyfe? It's syml. It's a parable about a fig tree. Ni mae'n mynd trwy'r adnodau yn yr amser sydd yn weddill. A gofyn 4 cwestiwn. Syml. Right? We'll ask 4 questions about the fig tree together. Cwestiwn cyntaf. Ble blanwyd y ffigysbryd? Wel, Iesu'n dweud wrthyn ni yn adnod 6. Roedd gan rhywun ffigysbryd wedi ei blannu yn ei wynllan. Wynllan. Nawr, mae'n bwysig, oherwydd mae'n anarferol. Wynllan yw finiad y fe. Yeah. It's planted in a vineyard. Anarferol, unusual. Ydych chi'n dweud pam? Wel, oedd coed ffigus yn eitha cyffredin. Maen nhw'n gyffredin yn y dwyrain fan hyn.
A ydyn nhw'n tyfu lot o lefydd yn rwydd. Chi'n cofio Iesu'n cerdded mewn I Jerusalem un tro. A yna ffigur sbren yn ochr yr hewl. Ochr yr hewl. Oedd e'n gallu just tyfu fyna. Oedd coed ffigus yn digon cyffredin. O'ch chi ddim yn rhoi lot o sylw I goed ffigus. Ond beth sy'n hynod am y ffigur sbren yn y stori yw fod e'n cael ei blannu mewn gwynllan. Gwynllan. O beth sy'n cael ei blannu mewn gwynllan? O, dim ond y pethau gorau mewn gwynllan. Yna fe. Achos mae'r tir yn dda. Tir gorau. Mae'r goeden hon yn cael ffafol. Mae'n cael sylw, mae'n cael gofal. Mae'r ffigysbren hon wedi cael ei breintio. Ni'n o'r gair yn dyfe ar y dechrau. Braint. Mae'r ffigysbren yma yn cael ei breintio. Mae'n mewn gwynllan. Tir da. Pwy yw'r ffigysbren? Wel, allwn ni ddweud mae Israel I ddechrau, siŵr o fod. Y genedl I ddewig. A roedd Duw wedi bod yn hynod o garedig I Israel. Wedi breintio Israel. Wedi gwaredu Israel. Wedi arwain Israel. Wedi rhoi cyfreithiau I Israel. Wedi rhoi proffwydi I Israel. Wedi addo'r Mesoea I Israel. A fe ddaeth y Mesoea, mab Duw, I Israel. Roedd Israel wedi cael ei breintio. Wedi cael ei rhoi mewn gwynllan. Y tir gorau. Ond nid just Israel sydd yma. Oherwydd I ni yma. I ni yma. I ni fel y ffigysbren yma. I chi fel fi wedi eich plannu, nid mewn rywaniel dyr, nid ar ryw ochr yr hewl, ond mewn gwynllan. Mae pob un o'n ni fan hyn, pob un o'n ni, wedi cael ein rhoi yn y tir gorau allwn ni ddweud. Pam ni, chi'n dweud? Wel, I ni gyd fan hyn wedi cael ein magu yng Nghymru. Alright, dyw Cymru ddim beth oedd I arfer fod, ond mae magwriaeth pob un ohono ni yma wedi bod yn fagwriaeth dda, yn fagwriaeth allwn ni ddweud Cristnogol. Rhan fwyaf ohono ni fan hyn wedi bod i'r ysgolsi, rhan fwyaf ohono ni fan hyn wedi cael ein magu mewn capel. Tir da. Tir da i'ch gael eich blannu yn fe. Mae pawb fan hyn yn gwybod yr mynau. Mae pawb fan hyn â Beibl. Mae pawb fan hyn wedi clywed pregethu o sul I sul. Chi wedi cael eich plannu mewn gwynllan. Nid unrhyw dyr. Ond chi'n gweld, gyda breintiau mae cyfrifoldeb yn oes e. Cyfrifoldeb, responsibility, cyfrifoldeb. Mae yna ddisgwyliad. Expectations. Ddisgwyliad. Mae yna egwyddor yn y Beibl yn oes e. A dyma'r egwyddor. I rai mae llawer yn cael ei roi. Mae llawer yn cael ei ddisgwyl. Iawn? Yn deall ni. To those who much is given, much is expected. Dyna'r cwestiwn cyntaf. Ble gwynllan? Yn ail cwestiwn. Sut goeden ydyw? Sut goeden ydyw? Cyn I ni ateb y cwestiwn yna, gan I ateb cwestiwn arall. Sut goeden dylai fod? Dylsai fod.
Wel, yr ateb i'r cwestiwn yna yw ffrwythlon. Ydy fe? Dyna pam planwyd y ffigysbren. Dyna pam mae rhywun yn plannu ffigysbren. Mwyn cynhyrchu ffigys. Mwyn cael ffrwyth. Dyna pwynt. Dyna pwrpas y goeden. Mwyn cynhyrchu ffrwyth. Beth yw'n pwrpas ni? Cwestiwn da fe. Beth yw'n pwrpas ni? Pwrpas ni yw I ogoneddu Duw. To glorify God. The chief end of man, and of it, pwrpas. Dyn, gogoneddu Duw. Chi'n gweld, ffrindiau, os ych chi'n ein I gyd yn goed, dyn ni? We're all trees. Dyna'r darlun sydd fan hyn. A mae Duw yn disgwyl ffrwyth yn ein bywyd. Mae e'n dod fel petai pob dydd atom ni ac mae e'n chwilio am ffrwyth. Mae e'n mynd o dan y dail ac mae e'n chwilio am ffrwyth. Yno ni. Chi'n cofio'r hanes na am Iesu Grist yn mynd I mewn I Jerusalem. A mae'n gweld ffigysbren. A mae'n mynd lan at y ffigysbren. A oedd yn chant bwyd arno fe. A mae'n chwilio am y ffigys. Dim ffigys I gael. Yr un oedd y neges fyna hefyd oedd yn siomedig. Mae'n chwilio am ffrwyth. Beth yw'r ffrwyth y mae Iesu Grist a Duw yn chwilio amdano ni, yno ni? Wel, allwn ni nodi rai, gallwn ni. Gostyngeidrwydd, humility. Yn chwilio am hynny. Gonestrwydd, honesty. Caredigrwydd. Pethau sydd ddim yn y byd ydyn nhw. Ddim yn disgwyl nhw'n y byd. Ond mae Iesu Grist yn disgwyl nhw yn I ffigys, brennau I hun, caredigrwydd. Glendid, purity, pirdeb, hunan reolaeth, self-control, cariant. Ond mwy na hynny chi'n gweld, nid dyna'r pwynt, ydw fe? Nid dyna'r pwynt, wir pwynt, y ddameg. Nid y pethau hyn mewn gwirionedd sydd yn y ddameg, mae yn chwilio amdano fe. Ond yr un ffrwyth mae'n chwilio amdano fe. Yr un ffrwyth, beth yw'r un ffrwyth mae'n chwilio amdano fe? Edifeirwch. Ydw fe? Edifeirwch yw'r peth mae'n chwilio amdano fe. Achos yn I gyd wedi methu mewn gwirionedd, yn dydyn ni. Does dim un o'n I mewn gwirionedd yn ostyngedig, does dim un o'n i'n lan, does dim un o'n I a hunan reolaeth. I ni gyd I methu, felly mae'n rhaid I ni edifarhau. A dyna'r peth mae'n chwilio amdano fe. Mae'n chwilio am edifeirwch yno ni. Bod ni'n sylweddoli bod ni ddim y pethau dylsyn ni fod. Bod ni'n sylweddoli bod fi'n anonest. Bod fi'n falch. Bod fi ddim yn garedig. Bod fi'n hunanon. A bod fi'n cydnabod hynny. A bod fi'n cyffesu hynny. A bod fi'n trio troi ffwrdd o hynny. Achos dyna beth yw edifeirwch. A mae Duw yn dod I chwilio. Nawr te, ydy edifeirwch yn y person hyn. Ond nid yn unig yr oedd y goeden yn anffrwythlon. Ond roedd y goeden yn y stori yn niweidiol. Chi sylwi hynny? Niweidiol. Beth ni'n meddwl? Sgrwch ar adnod 7. Ac meddai wrth y gwynllanedd, ers 3 mlynedd, vers 7. Ers 3 mlynedd bellach yr oedd wedi dod I geisio ffrwyth ar y ffigysbren hwn, a heb gael dim, am hynny tor ef I lawr, pam y caiff dynnu maith o'r pridd. Be mae'n dweud? Nid yn unig mae'r ffigysbren hyn ddim yn cynhyrchu ffrwyth, ond mae'n niweidio ar y ddeiar. Mae'n cymryd y maith o'r wynllen yma,
gallen ni ddefnyddio'r tir I rhywbeth arall. Beth yw hyn, ffrindiau? Mae hwn yn rhywbeth dychrynllyd, ych chi'n gwybod? Mae'n ofnadw. It's just terrible, this truth. A'n bod ni, nid yn unig, bod ni ddim yn ffrwythlon, bod ni ddim yn edifarhau fel dylsyn ni, ond ni'n effeithio bobl eraill. Ni'n stopio pobl eraill. Cofies I gysdwyn yn bobl yn ei ddyddiau bod nhw'n cael y drws I bobl eraill mynd I mewn I deyrnas nefoedd. Rwystro rai bychain rhag mynd I mewn. A mae hynny'n ela ofon, neu fe ddylse fel a ofon arna ni. A'n bod ni y ffordd I ni yn atal pobl eraill rhag edifarhau. Trydydd, beth wnaethpwyd i'r goeden? Gweithaf y gorchamin sydd yn dod I dorri'r goeden I lawr. Mae'r gwynllanydd yn dod ac yn dweud gadef y flwyddyn hon. Please, gadael y flwyddyn arall. Rho gyfle I fi a na I weithio ar y goeden. A blwyddyn ar, na I cloddio o amgylch, a na I wrteithio y tir, na I fwrw tail, a gweld beth sy'n digwydd. Un blwyddyn arall. Mae bron yn apelio, please, please, chance arall. Be mae hynny'n dysgu ni, ffrindiau? Ond mae'n dysgu dau beth gwerthfawr I ni. Dau beth am Dduw. A beth cyntaf wrth gwrs yw hyn. Mae Duw gweithaf, in spite. Gweithaf ein styfnigrwydd, ein amharodrwydd ni I edifarhau. Mae Duw dal yn amyneddgar gyda ni. Ydy hwnna'n hyfryd? Ydy hwnna'n cynhyrfu'ch calon bore yma, ffrindiau? Gweithaf ein styfnigrwydd ni. Mae Duw dal yn amyneddgar. He is still patient. It's God who's speaking. When he says, leave it another year. Mae'n gweithio arno ni. Mae'n bodlon. Aros. Mae'n hir yma'r hoes. Medd y Bible. He is long suffering. His patience is immense with people. Dwi ddim yn ewyllysio bod neb yn golledig. Mae moyn I bawb ddod. Mae moyn I bawb edifarhau. A mae'n bwrw tail. Fertilizers. Fe welsyn ni yn grahas. Chi'n gofio rai wythnosau yn ôl gofyn am arwydd. Gofyn am arwydd wrth ei ahas. Beth oedd hynny? Oedd yn amynedd Duw gyda'r brenin. Come on, fi bod yn helpu ti. Gofyn am arwydd. Duw yn amyneddgar. Duw yn rhoi chans arall i'r di. Sut mae Duw yn gwneud hyn? Sut mae yn gwrteithio? Sut mae yn gweithio arno ni? Sut mae amynedd yn amlygu I? Wel, trwy ragluniaeth ei ddechrau, through his providence. Mae Duw yn reoli popeth, yn dydi? A mae'n reoli bywydau pawb. A mae'n gwneud rhywbeth da I bobl. Chybod, falle fod Duw yn arbed rhywun o rhywbeth. Pam mae Duw yn neud yna? Wel, mae Duw yn bod yn amyneddgar, mae'n rhoi chans I bobl I ymateb I edifarhau. Pobl yn byw yn hir iawn y dyddiau yma, dyn nhw. Ni'n clywed lot am bobl yn byw tan I bod nhw'n 100 years old. A chi'n clywed pobl yn ei beth silly fel hyn yn dych chi. Oh, God must be pleased with me. I've lived to 100. Yeah, God is pleased with me.
I must be doing something right. No, God is patient with you. Nid God is pleased with you. God is patient with you. Mae di cadw chi tan gant. Wow, cant. Mae disgwyl feirwch. O falle rhagluniaeth anodd. Weithiau mae'n gwneud hynny, dydy e? O, sut mae rhagluniaeth anodd yn gallu helpu? Wel, yn aml, y rhagluniaethau anodd sy'n cael ni'n wir I feddwl. Ynddo fe? Os dyw Duw ddim yn cael ni edifarhau pan mae'n rhoi I roddion I ni, wel, fydd e'n troi, a bydd e'n dechrau bywyd yn anodd I ni. A falle bydd e'n rhoi tostrwydd I ni. Neu falle bydd ni'n colli rhywbeth. Pam, ych chi dweud? Wel, mae'n cael ni feddwl. Mae'n trio siglo ni. Come on! Edifarha, cyn bod yn rhy wyr. Wy'n rhoi cyfle I ti. Blwyddyn arall. Ymynedd Duw, ond wrth gwrs, yr ail beth am Dduw o hyn yw fod yna amser penodedig I ymynedd Duw. There's a limit to God's patience as well. It won't last forever. It will last a long time. You've been stretched and stretched and stretched, but just like rubber, it gets to a point and it won't go back. Chi'n gweld ffrindiau, mae yna linell anweledig I ni. Ac I chi'n croesi'r linell yna, yna fe. Mae hynny'n ofnadwy hefyd, yn dweud, it's a terrible, terrible thought. That there's an invisible line. And if we cross that line, God has finished with us. His patience has run out. Mae'n dweud yn dweud, gad flwyddyn arall. Blwyddyn arall. Okay, blwyddyn arall. A wedi. Gei di dorri I lawr. Tragic, ffrindiau. Tragic. Bod unigolion fel hyn. Tragic. Bod pobl mewn capeli. Clywed yr efengil. Wythnos ar ôl wythnos ar ôl wythnos ar ôl wythnos. Dim edifarhau. Ddarllen hyn I chi. There is a plain warning in the passage for all unconverted Christians. There are many in every congregation who hear the gospel, who are literally hanging on, hanging over the brink of the pit. They have lived for years in the best part of God's vineyard, and yet borne no fruit. They have heard the gospel preached faithfully for hundreds of Sundays, yet have never embraced it and taken up the cross and followed Christ. They do not perhaps run into open sin, but they do nothing for God's glory. There is nothing positive about their religion. Of each of these, the Lord of the vineyard might say with truth, I come these many years seeking fruit on this tree and find none. Cut it down. It cumbereth the ground. There are myriads of respectable professing Christians in this plight. They have not the least idea how near they are to destruction. Never let us forget that to be content with sitting in the congregation and hearing sermons while we bear no fruit in our lives is conduct which is most offensive to God. It provokes him to cut us off suddenly, and that without remedy. Pedwerydd ac yn olaf ac yn rysio, beth ddigwyddodd, what happened? Verse 9, ac os daw a ffrwyth y flwyddyn nesaf, popeth yn iawn, onid cael ei dorri I lawr. Dyn ddim yn gwybod beth ddigwyddodd, dydy Iesu Grist ddim yn dweud, mae'n jyst yn stopio fyna, achos y wers sydd yn bwysig, mae'n jyst yn stori. Y wers sydd yn bwysig.
A ni sydd yn neud rhywbeth gyda'r wers. Mae lan I ni I ymateb i'r wers. Felly, ffrindiau, cyn I fi gwbla, peidiwch, please, peidiwch croesi'r llinell. I beg us all not to cross that line. Peidiwch bodloni ar ddail yn unig, ond ffrwyth. Mae rhywbeth I ni gyd fan yna, fe. Ni ddim moyn just die. We just don't want just leaves. Everything looks fine. There's no fruit. God spare us from that. Ewch yn siŵr heddi, ffrindiau, bod chi'n eddi farhau. Os chi ddim yn siŵr beth yw eddi farhau, neu os chi'n teimlo chi ddim yn gallu eddi farhau, gofynnwch am help. Gofynnwch I Iesu Grist. A medifeiwch. Bydd e'n roi, os y'n ni o ddifri. Ceisiwch yr arglwydd. Tra galler ei gael ef, gelwch arno, tra fyddo yn agos. Gadawed y drygionus ei ffordd, a gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd, ac efe a gymer drigaredd arno, ac at ein diw ni, oherwydd efe a arbed yn helaeth. Amen.